Ingdeng 10 Ru Rangsina Sarpo karcho amei Phrilu Waisong High School pathu aklam along Matijong niphai 23 pen kepangchengpon. Nijang Karbi Anglong Kheroni adunghet arong Phrilu Waisong High School pathu aklam along ingdeng 10 Ru Rangsina Sarpo karcho tiripi amei ahin pen chepatirpiponsi Matijong niphai 23 pen 26 arni an apharman Paklo Telehor Ru Rangsina Sarpo aboha along an kove baida damsi chardom chardi dam pen hirjume chohang dam pen bangso ajaimek chengpon. Jaimek ateng ke niphli angbong lun barim lam barim kachepate padoponji. Lapen aningve vangta lun kan aningve pamanponji. Tiripi ameiphu Sinot Rongphar ahin pen kadokave Karbi arat aphan cherap chetodunji aphan choningripon. Rat kachetongdun pen lun lam karjudunji aphan choningriponthu. Meiphu lapen tirikam amei atum lamthe lapu henlo. Nelitum Ru Rangsina Sarpo mate karkli kaphejo amei pen nelitum aningkanvang ason nelitum pini pen nelitum chengponlo, lasi ingdeng 10 Ru Rangsina amei pini nelitum dak nelitum iphu Rangsina Sarpo ahempi along nelitum tiripi amei pen nelitum banta bohot, hormai horthai nelitum pini dak nelitum kove baida nelitum kachipi kachipijir beng arme nelitum pipon-iklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame ilitum lun temo kechan nangji aphan mate ilitum porom puthi, lunsepo lunsepi mate ove kimi atum ta ansose laso alun atomo ekhai, emai kopipi alun kedo ma ilitum la lun temo ilitum ansose Karbi Anglong iphu Rangsina Sarpo bang pirthe huphlup mindar huphlup chu ako bang ethan imum tekang pen non pini arni virang rang apor nangle apor sitame non ilitum ove kimi pen chenglok lapen sarmar sarpimar riso ejang klengdun klengsarpo atum an sitame ilitum Karbi Anglong adang thebi an sitame ilitum ingkling isi pen ilitum la iphu Rangsina Sarpo aphan ilitum karkli kaphejo mate lun lam tomo pini pen kechengpon adim along nanglitum jongsi ahok ilitum akhai ilitum alun alam jongsi chan nangji pulo tangte nanglitum hala Pirlu pathu aklam along nanglitum la news a kekelang atum mate kapajethang along ke nanglitum ketheklong atum an sita nanglitum nanglining rungra halaso kachepate adim along aklam along nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum an sitame hadak vang-et nangpo pusi neli tiripi amei neli meiphu pen si nangtum kadokave aphanta choningri. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.